Dlamini. Bengicela nalokhulumela bakaVilakati nebakaMthinsi nebakaMbuyane, tikhona titulo lapha, tibekele bona ukuthi bahlale kuze kungabambeleleki. Ababona befuya Angithathe leli thuba emini yasekuseni, bathandekako, ngibingelele tihlalo tonke, bafundisi nabomake bonke, bashumayeli nedikithi netihlobo tonke. Nkosi yami, lesithe kwafika lesikhathi sokuhamba kwagogo Lomthimba. Ngingumake Dlamini, ngisuka eSwatini. Sithi sidzabukela kakhulu, bazalwane, sithi vela buhlungu lobumangalisako nakuyosiyova nangumbiko wokuhamba kwagogo kuthi sowusishile emhlabeni, kodwa nje ngeke sale licebo laNkulunkulu, ngoba konke kunesikhathi lesibekwe nguSimakadze. Sithi vela sibuhlungu ngendlela lemangalisako. Lo gogo lo, bazalwane, lo bekayidlala inzima yakhe. Uyathi angathi uthi bengingamchaza ngimthini, nakaya eSwatini bekangalendi liphutha kuthi lamakhaya angakanani, bekawahamba onke. Angikho, ngitoni abantu abagogo, ngitoni nkosi yami, babamzala. Uyangena, uyaphuma, uyangena, uthi akethi ngaphandle kwalutho esandleni. Khona la kakubekako, khona la kakubekako, khona la kakubekako. Kusifundo lesi nakithi kusi lobuhlobo bantwana bagogo abukapheli, solo bukhona noma gogo ahambile, akukapheli lutho. Indlela ibovu leta la, nasi indlela ibovu nani leya eSwatini, akukacishi, bazalwane, nobuhlobo. Asichubekeni sibubambe njengoba bekabambile lo mzala lo. Uyidlalile inzima yakhe. Angasi nkosi yami angalala ngokuthula, waVilakati, uNkulunkulu abe naye, egameni likaJesu Kristu, amen. Liyakholwa, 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 liyakholwa. Sikhuluma sakaVilakati. Yebo baba. Thule bandleni, sanibonani. NgokaVilakati lo lululelela ngisesi wami. Kubo babe ngilomncane, mina ngitala ngilomncane, ngitala ngilomkhulu. Njengoba sisho sikhuluma lesisuka la. Ey, lo sesi lona nami ungihlanganisile kakhulu nalabakithi baseSwatini. Hayi, mina ngisuka khona ngokutalwa vele eSouth Africa. Kepha sesi usihlanganisile nalabaseswatini, nabo bayakwati noma bangakhuluma indzawo letiningi angitati. Thina nganini ngala vele siyakhala kakhulu sishonele kulo sesi lo, ngoba empeleni bekasiphethe kahle kakhulu. Anginawo lamaningi ngoba nami ngiyadikhukhela, niyangibona. Liyakholwa, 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 liyakholwa. Sikhuluma sakaMthinsi. Ngiyanibingelela nonke ngegama lenkosi yethu Jesu Christ, amen. Ngita vulavula hi Xichangani, ngita chela na Xilungu na Xizulu where I can. So loyi a nga yima mahlweni ka n'wehe i Dudu N'wamthinsi, Mrs Nkwinika. Oh. We are here to celebrate a life of a loving mother. So Maki a hi rhandza swinene. There was no difference between Mehe, Maswazi, Makosi, Ndutugo, Sestomfuti, na Sesindombi. There was no difference. Loko hi fika a ta tsaka n'wi vona ku la Mthinsi ni fikile. One thing that she did in her departure, she united us. She made us know our roots. Kuri hi va ka Mthinsi. She loved us so much. She gave us the best gift ever, which is Christ. Vosesi wa mehe, Nduthuko, Seshanguan, Kensan, Makhosi, Maswazi, Sestomfuti, Sesindombi. A ku na loyi a nga vulaka sweswi a ku makhanga hi kombanga ndlela. She gave us Christ. Asikhona ukuvisisa ukuthi what is happening, but the word of God, it says konke kusebenzela lokhu. It says all things work together for good to those who love him. We don't know why, we may not have answers. All that we know is that it hurts. But I know God says he will not leave us. God says he will not forsake us. He said he will be with us till the end of time. Like David says, I'm young, now I'm old, but I've never seen the righteous forsaken. So God will not forsake us. He will be with us till the end of time. One thing that we need to know is to unite. Hi khomana, hi va xilo xin'we. Regardless, many are the differences. As we go through this journey, there will be differences for sure. But one thing is that if we have one thing in mind as unity, we will soldier on. So this is the beginning, bosesi wa mehe. And va ka Mthinsi hi twa ku vava swinene. Thank you so much. Sikhulumisa kaMbuyane. Ngithanda kunibingelela nonke esontweni ngegama lika Jesu. Bafundisi, bazalwane, tihlobo, bangani, bomakhelwane. Lolume lapha phambi kwenu ngivuswa kaMbuyane. Lolulele lapha phambi kwethu ngumamncane. Thina singumndeni wakaMbuyane sishaqeke kakhulu ngalolu lokusivelele ukuthi umuntu lomdzala ashone angakaguli. Make LaVilakati uyidlalile indzima yakhe kakhulu ngoba nakithi ukhonile kusikhulisa. Akazange akhethe bantwana ukuthi lo ngulona lona ngulona. So bekangimake lotsandza lisondo kakhulu. Noma ufika ekhaya bomthola atithungela timpahla. Nyalo muva nje besekalima. Nawufika umthola usemasimini. Nemiyalo bekakhona ukuthi manje asinikete ngendlela lefanele. Ngenxa yesikhathi anginoba mudze. Ngiyabonga. Lo khulumela abantwana. Kathi ke emva kwa babe bese kutawuvela ama tributes lapha ku screen sema grandchildren. Ngiyabonga mphathi uhlelo. Ngithande kubonga ekuseni wonke umuntu lokhonile ukuthi Avuke ete lapha kutobhekeletela make Mbuyane noma lomtsimba Sibongile Katrina Vilakati. Lolukhulumako lo angathi ukuthi ngilathi mina ngiyini kulomake lo, kodwa ungumake wami abuye abe ngumzala kimi. Mina ngitala ngu-anti wakhe. Le angathi indzima layidlale emndenini wakaVilakati nasemndenini wakaNkosi nasemndenini wakaSibiya. Lo gogo lo bekafana nathishela. Uma afikile emndenini la kuvele khona sifo, beka enda sithuthuteke ngokuba khona kwakhe. Ngisho ke ukuthi bomphephethe, bonkosi, bombuyane, angathi ke la langakamunyi la kulomuntu omdala besingakhuluma lishone ilanga ngaye, kodwa ngenxa yesikhathi angeke sikhulume. Mina lo ngwakaSibiya, mina ungivalelisile ngolosithathu ngo6 ntsambama sinemhlangano wethu wakaSibiya. Njengoba ngisho ngithi make lo bekamkhulu kakhulu emndenini, besibuta kuye konke. Uma sikhuluma tini lesingakwati sikubuta kuye, asifundise, asitshele ukuthi kwentekani. Uthi kimi, "Mntwana Andi, unako kokubhala na?" Ngithi mina, "Hayi mzala, ngoba sila ekhaya elincane, ngidawuthi uma ngisuka la ngidafike ngibhale lapha ekhaya." Uthi, "Ngoba lele ngifuna ukukutshela kona lokhu, ngingafa mina utakuthathaphi wena?" Siyahleka, ngimfake ku speaker, uviwa noma ngangibani kulomhlangano la besikhona khona. Kuthi ekuseni mangivuka ngihamba ngiyemsebenzini ngo6 ekuseni, liyangena qingo, kuthiwa mzala wami Sibongile akasekho emhlabeni. Angathi bantu abenkosi ukuthi kwentekeni, angeke ngikutshele, angathi namanje selokufika lo mcondo ukuthi kwentekeni, angathi, ngoba ngendlela bekakhuluma ngayo ajabulile, ahleka, angithopha, enda konke la kwendako, amahlaya akhe nje wabena emahlaya limati, kodwa ukuthi kusasa sovuka ufile, kwentekeni asikwati. Angeke ngichithe isikhathi ngoba la sisebenza ngesikhathi vele la. Ngithanda kusho bantwana bamzala ukuthi lalanishiyenako nasemndenini wonke akaVilakati, lalanishiyenako ningakukhohlwa, singakhohlwana. Ngiyabonga. Ndza mi pfuxela hi vito ra matimba ra Hosi Yesu Kreste. Vito ni Khensani wa ka Mthinsi, mhani la Vilakati i mama mina. Ni huma Bush kaya. Makhela Vilakati u hi kurisile, a va kona evuton'wini bya hina. Hi khensa rirhandzu mama, hi khensa ku hi hlanganisa na vasesi wa hina hi va xilo xin'we. A wu zanga u hi hlawula na siku na rin'we, muti wa wehe a wu pfulekile for hina. Thank you, Mama, for raising us in the ways of the Lord. Thank you for your teachings. Thank you for your unconditional love. Hi ta tshama hi kha hi ku tsundzuka masiku hinkwawo. Ni tsundzuka loko ni fika la kaya la, a wu tshama u kha u hlekelela u ni welcome with a smile. Loko no za ni fika u ku la Mthinsi, a ni swi tiva leswaku se swi helerile. Na loko hi ri na ti-problems loko hi ta ka wena, a wu tshama u hi pfalela nyangwa. Hi ta tshama hi ku tsundzuka hi masiku hinkwayo. May your soul rest in perfect peace. Inkomu. Mina ligama lami ngiNicholas Magolide Magagula. Lo lesihlangane ngaye la ekhaya ngimake lomncane, ngimake Sibongile Lomtsimba Vilakati. Ngikhulele kagogo, gogo abelekelelwa ngumamncane Lomtsimba loluhambile ngokuthi asikhulise nokusifundisa imisebenzi nako konke nekuphila, ukuthi masiphila funa siphile njani, ungabe umuntu nje lolidlapha kodwa uphile ube linono, usebenze, ukhuthale, ubathe nebantu. Lokukhulu kunako konke nekuya endlini kaNkulunkulu uyothandaza, uyocela amandla kaNkulunkulu. Lengubonga zange basigodle, bathi asihambeni siyothandaza, siyotfuna inhloko tethu nabomnakethu nabodzadzewethu, ukuze kuthi kusasa uma kuvela imikhuhlane njengoba bendile bayakhona ukubuya kusidududa basiqinisa. Kwangathi waVilakati angalala ngekuthula, umoya wakhe uphumule. Ngiyabonga. Vilakati Mphephethe, make bengithanda ukusho nawo amagama okugcina okukuvalelisa. Vilakati, ushiye ngalokukhulu kutuma, kodwa make empilweni yakho mina ngithi ngiyakukhulula mina into futhi ngithi hamba make ulale ngokuthula. Sitawusala silibamba lelikhaya, sibambene sonke nabosesi wami netifundziso takho make losifundzise tona. Sitawuchubeka nangenkonzo make la ushiye khona. Siyabonga make, kwangathi umoya wakho ungalala ngokuthula. Mina lo khulumako ngimpromise wakaGumede Sibongo, ngimntwana wagogo. Ngiyabonga make, impilo lothe wangipha yona emhlabeni. Ngiyabonga uthando lothe wangikhombisa lona nebantwana bami. Ngiyabonga make ukuthi ukhonile ukusikhulisa uwedwana, wakhona ukusikhulisa kunebantwana labangakaphilanga kahle, laba special. Awuzange make ukhombise kungathembeki, uthembekile kuNkulunkulu, wathembeka nakubo labantwana bofisa ukuthi bafunze, wakwenda konke lokho. Vilakati, ngithi ngiyabonga, ukwendile lokuhle emhlabeni, ukulwile kulwa lokuhle emhlabeni, wakulwa ngoba uNkulunkulu bekangumelusi wakho, wekwelusa make lapho bongena khona etigodzini, uphuma uhambe kahle makwami, ushiye nesithombe lesihle, ushiye nesithombe lesikahle. Uma athi mfundisi ngelanga lemakhandlela uhamba nabani, wena uhambile naJesu make, ulikhanyisile likhandlela lakho, ushiye nesithombe lesihle. Lala uphumule, sizohlala sikukhumbula njalo. Mina nginoMaswazi Mbuyane Shabalala. Ngithi mama, rest in peace. Ukulwile kulwa lokuhle, usikhulisile ngenhlanhla, kude munye umuntu lomshiye lasafuna ukukhuliswa. When they show ukuthi you've made your role, usasengumake ukhona emhlabeni, noma babe washiya sisasebancane, noma usitumile nje, mara siyati ukuthi inkosi yathi ngoba lisuku nelihora asilade. So lala uphumule Mphephethe, usikhonzele nakulabangale ogogo wakho nabopapa, mara esikwatiko kokuthi uhambe nesiphiwo sakho siyosale siyimark nenkumbulo kithi naphindze futhi nasemphakathini wonke. You were a comrade, you were a teacher. You were an engineer, you were a mathematician. Lala kahle, phumula. Ngiyabonga. Igama lami ngimuwandile Mthinsi phakathi. Mtukulu wokuqala wagogo Lamtsimba. Gogo laVilakati bongogo wami lengimthandayo kakhulu. Njenganyalo nje sengingati ukuthi sengisele namunye gogo, gogo Matsane. Njengagogo bengati ukuthi ngikhule ngati ukuthi nginagogo e3, nginagogo e1 nangiyelikazi nje bengijabula kabi kakhulu. Gogo nguye umuntu lodlalile inzima lekhulu empilweni yami. Because even nalesikhathi ngisakhula beka she was there, she was making sure ukuthi noma angithi nasikhula vele sesebancane timpahla te-Christmas bantu labadzala bathenga, mara beka make sure ukuthi uyatiletha angendele konke lokho. And ngiyajabula ukuthi ukhonile ukungibona lesikhathi umyeni wami angithatha ngo-2021, uwitnessile lokho, wakhona ukuthi ayente lokuthi lokukahle ukuthi akhone ukuthi avale amahlazo lashiwe ngibaba wami lekaMatsane. Njenganyalo ngikhona nami ukuthi ngime la, ngihlale la proudly, ngisho ukuthi gogo wami bekangithanda, bekafisile ukukwenta lokho, because every time ngita kuye asho ukuthi hey, ngiyeta kaMatsane, noma gogo bekahlala ngitshela gogo Matsane athi ngihlala ngihlangana nagogo wakhe embesheneni, that siyeta siyeta mkhodi. Mara ngijabula ukuthi uhambe akwendile lokho, and ngingasho ngalokuphelele ukuthi ngilamthinsi and ngitochubeka ifamily yami ngibe nayo, cause lama memories lo ngishiye nawo gogo angeke ngize ngiwalahle. Ungithembisile gogo ukuthi udongikhapha e-KZN nabangimikisa basekhaya, mara nyalo sohambile, mara bakhona bo, ngiyathemba ukuthi bo-anti wami batolidlala enzima leyo bangikhaphe. Ngiyakuthembisa gogo ukuthi ngitoyigcoka le mvunulo yeSwati le bofuna ngigcoke yona nabangikhapha. Ngiyakuthanda kakhulu, ngiyakuthanda gogo, cause ngiyathi mkhulu wami angimati, mara wena bokhona ukuthi ungiconnecte nabo, ungitshele nje ima-history abo, even ungitshele ne-history yababami. Ngiyathi ukuthi la ukhona khona uyakhona uyoba ingilosi le-right, ungibuke, unginakekele, ngikhona ukuthi noma senginebatukulu, batukulu bami ngitobatshela ukuthi ngake ngaba nagogo lobekangithanda. Even nabomzala wami bayasho ukuthi yo, lithando lagogo for wena belingekho, ngeke uze ulicompare the way beyakuthanda ngakhona, cause gogo nje bekathathwa ngibuka abone baba wami, cause baba wami ushone vele anamunye mntwana kungimi, so vele mina bese ngivale leyo gap empilweni yakhe ukuthi at least Hlabekisa ushonile, na Ngihlabekisa uyaphila la kwandile. Gogo, ngithi lala ngokuthula, lala ngokuphumula lavela kade inzima yakho uyidlalile empilweni tethu, kude lengasho ukuthi ngiyakusola. Unginikile lithando, unginikile even inhlonipho, ungikhonile nje ukungendela tinto letiningi le ngeke ngize ngikhone ukutibala, mara la enhlutweni yami utohlala uphila, cause uyati lelithando le bese bonginika lona. Noma ngithi ngiyakufonela uyovela uthi hey Lamthinsi, just ukuthi nasengibuka i-call, ifoni number yakho nje efonini yami, ukuthi angeke ngisawathola la magama lawo nale voice yakho unginanatela. Ayi, ulale ngokuthula gogo, ngiyakuthanda. Igama lami nguNolwazi ngakaMpangana, ngingumtukulu wagogo. Sibongile lo Mtsimba Vilakati, ugogo lomncane wami. Ugogo lebe ngihlala ngita ngitomvakashela. Ugogo lebe katsandza kulima, alima tibhidvo. So ngoba abantu babambancane bebatsandza lo mbhido, so bengitsandza kuda. Ade angiphekele lesinye isikhathi, angitshele nje ukuthi ngiwuphe kanjani. Ngihambe ngiyophekela abantwana nje, ngite nje ngitomvusela ne benginethanda kuthunga, se angitshele ukuthi uma ngifuna kuthunga ngide atongikhomba ngifundzise. So bekutinto etinjalo nje. Ngive buhlungu kakhulu ngekushona kwakhe, ngoba makucala mnyaka ngidile. Watomvusela, wanika amakokisi, sahlala sacoca kwaze kwaba sebusuku. Sicoca soyi-2 ngoba bewungogo nje ukuthi mangitala kuye sithanda kucoca kakhulu, athanda ukukhuluma. Nje bekumuntu los free spirited, bengithanda nje ukutomvakashela. So ngekuhamba kwakhe ngive buhlungu kakhulu ngoba bekungugogo nje lebe sengisele naye emhlabeni. Lengakusho ukuthi hamba kahle Vilakati, sizohlala sikuthanda gogo wethu, sizokukhumbula kakhulu ngoba imisebenzi yakho lobo uyenda la emhlabeni beyiminingi kakhulu. Sizokukhumbula kakhulu. Ngiyabonga. Lokhulumako ngicolile mtukulu wagogo lebe ngamthanda kakhulu, meaning I was very attached to my grandmother. Gogo, ungivisile ebuhlungu kuhamba kwakho, bengingakacabanganga ukuthi ungahamba ngale ndlela. Nge-Tuesday bukhuluma tinto letiningi, ukhuluma ngekufa kwakho ukuthi funeral yakho ufuna ukuthi ibe njani, yet not knowing ukuthi udosishiya emhlabeni. Kuhamba kwakho kungalesine, I was very devastated ukuthi ushonile, and ngifuna ukukubonga gogo kuko konke losendele kona mina nemndeni wami, especially mina nemyeni wami. Ube i-pillar of strength noma sekumadima empilweni yethu, mara bohlala umile njalo. Ngibonga ukuthi ube ngile mbokodo waze kwafika ilanga lakho lokuhamba emhlabeni. Anginama regrets futhi angitisoli, ngijabulile. Moya wami bowubuhlungu lekhathi kucedza kwenteka kufa kwakho, kodwa namuhla ngiyakwamukela futhi ngiyakukhulula gogo ukuthi ngathi ungaba ingilosi lehle, uzivulele tinhlanhla ngaso sonke isikhathi, bohlala usifisela lokuhle sibantwana bakho, sibatukulu bakho. Futhi mina bengikuthatha ezimakwami ngoba noma ngabe nginesimo lezinjani bowukhona kubelana naso lesimo, bohlala ungumuntu lonema solutions ngaso sonke isikhathi. Noma sinetinkinga gogo bowusita, and ngifuna ukukutshela ukuthi ngiyakuthanda, ngikuthanda namuhla empilweni, ngiyophinde ngikuthande even in the next life. Ungathi gogo ungahlala njalo usetinhlitweni tethu, and angeke size sikukhohlwe, and naleli khaya leli angeke size sililahle, ngohlala ngilinakekela njalo nalekhathi ngisalinakekela usaphila. Ngiyosoloku ngihamba lapha etinyathelweni tami ukuthi ngilinakekele leli khaya gogo. Ngiyakuthanda kakhulu, ngathi umoya wakho ungalala ngokuthula, mphephethe ulale ngokuthula gogwami, ube i-angel lehle kithi. Sanibona, ligama ngimsipho sakhe ngwakamthunywa ngesibongo, mtukulu wagogo lomthimba Sibongile Katrina Vilakazi. Lengathanda ukukusho ukuthi gogo bekamdlali lomkhulu tuketinto letibalulekile, bekasithanda sonke sibatukulu bakhe futhi nathi besimthanda. Kungivisa buhlungu ukuthi silahlekele lichawe lelifana nagogo wami, into lesingeke size sikhone nokuyithatha ngesimo lesi-right, kepha into leyenzekako emhlabeni kutodlula kuphela. What I would like to say is my granny was a hero in all parts of any type of field that you can think about, health, communication, everything. She would tell you about everything. Especially for her love for agriculture, it taught me a lot, taught me about any type of plants that I can use in the future. She's given me so much experience through a lot of things like going to church. Njengoba ungasekho la mhlabeni gogo, bengithanda kubonga for yonke le nto losendele yona simndeni nebatukulu bakho. Usophumule, ulale kahle, usiprotect nathi sibantwana bakho la mhlabeni. Ngiyabonga. Besathanda ukubingelela, igama lami nguNkosikhona wakwaMlawu, mtukulu wagogo lomthimba Sibongile Vilakazi. Gogo bekamuntu lo lengathi beka carefree. Gogo bekamuntu lo ukuthi noma bamone ngakanani beyangeke afune kubiselela ngolokubi, beyamane achubekele. Every time gogo beyamtshela ukuthi ungahlali ngitandla, yena akasebenzi, akaholi impesheni, mara imali ulinda every day. Ukuthi bantu bathini akanandzaba, nokuthi bamendane sotomana bacolele abeke konke kwakho komdala, umphefumulo wakhe amakalala ngekucola. Ngiyabonga. Hayi, igama lami ngimbonga Mndawe, mtukula make Vilakazi, lomthimba. Mina nogogo besiclose kakhulu, bathanda ukungithuma, besihamba soyithuse lapha esimini sisonisela sometimes, even alengathi lela muva kwami asithi 30% ngiyende naye this back thing. Gogo beyamuntu kahle emphakathini, beyangase umuntu mumubi, wonke umuntu bekamthanda, so umuntu lo kind, lonelithando, wonke abantwana bakhe bonke laba abakhona lana bekabathanda, kude ukuthi lo umvalele ngaphandle, equal love. Nakithi sibatukulu bakhe bayasithanda, every time nasifika lana sitomvakashela bayasijabulela, sendele noma yini. Ngikhule naye for 17 years, so yeah, this year I'm turning 18. Ngiphile naye from 17 years. Ungibhadalele ne-school fees when khathi ngiyaka grade 8 eValencia town, angibhadalela school fees because bengafuni into ofunza la likazi, because la likazi bakathi kunema to bhema kakhulu, donatha and to lose focus la likazi. That's why angifake edrobheni, nguye lo ngibhadalele from the first year 2020 or 20, yeah, 2020, when khathi sofunza edrobheni, se wangithi support yonke lento leyo. Avele gogo wami bekangithanda, basithanda sonke ezimndeni, bekafuna umndeni abumbane. Nje last year December bekafuna silele la Christmas as a family. Futhi kubuhlungu kakhulu ukuthi this year angeke ngicelebrate naye birthday yami. Birthday yami next week Tuesday, and ngihlanganisa 18. Beng expected okukhulu next week ukuthi ngiyocelebrate naye lana 18 nyaka lomkhulu. So makavikelakazi akalale ngoxolo, sizokuhlala sikukhumbula ezimndeni and nhlobo lemndeni, so kude umuntu longakuthandi, siyakuthanda as a family, nami bonke ngiyakuthanda. Bengithanda ukunibingelela nonke. Ligama lami ngemlangelihle, ngesitukulwane sagogo Nomthimba Vilakati. Bengithanda kunitshela ukuthi bekamuntu lonjani etimpilweni tethu, bekasacrificela thina, like bekamuntu lo kind, lekathanda abantu, lekathanda kuhleka nebantu, bekasithanda nathi besimthanda, mara lobuhlungu leyazivise bona these days kubuhlungu, nokuthi like last week Tuesday akhulume tinto leti wrong for yena, ukuthi angakhuluma ngemngcwabo wakhe nani nani, ukuthi ufuna ini ngemngcwabo wakhe, mara bengiva ngathi lokufa, like lokufa kwakhe ngathi bekuchamuka, bekakuva yena, mara so always siyohlala simthanda, nathi uyohlala sithanda. Ngimfisela lokuhle, ahambe kahle, alale kahle. Sanibonani. Ngiyabonga makwami, ungikhulisile ngakhula, akakaze wa give up. Ngahamba ngaye ePitori ngayofunza, ngaya kufunza ePitori duty Siswati, ngachubeka ngayofunda, ngahamba ngayofunza eDurban, wafunza khona, ngathola, ngakhula, ngacetha isikolo, ngahamba ngayofunza, thola teach, ngayofunza teacher, ngafundisa abantwana laba deaf laba. Uyabonga for makwakhe kum take care for her, ubhuti wakhe uphathe kakhulu, bonke bamsupportile yena, hamba kahle, but nyalo uyazama ukuthi mama nyalo uhambile. Mina ngifuni khamba, anginandzaba, uyati God uyachubeka, aphumule, ahambe kahle. Ahlale kahle. Mina ngiva buhlungu kubona wena sizohlangana ezulwini. Ngithi ngiyabonga. Igama lami Mthaminyoni. Ngidoktor khuluma gogo tinengisitile. Gula bonke mndeni sibeka phakathi enhlitiyweni yakhe mndeni qala yena kuqala sonke besemthanda gogo. Ngesikhathi ngiva ukuthi gogo ushonile ngafuna ukukhala, ngakhala ngakhona lutho. Gogo ngisitile kakhulu empilweni yabo, siphathe kahle. I'm crying. Hi, my name is Sipetogu Liseri Molimo, a granddaughter of Lomtimba Sibongile Katrina Vilakazi. Today, I'd like to read a speech for my grandmother. We had a wonderful grandmother, one who never really grew old. Her smile was made of sunshine and her heart was as solid as gold. Her eyes were as bright as stars and her skin was as smooth as slime. We had a wonderful grandmother, and that's the way it will always be. But we take heed because she's still keeping an eye on all of us. So let's make sure she will like what she sees. Memories grow and memories fade, but my memories with grandma will never go away. Her smile rests in mine, her hands help me grow, her love fills my heart, and her spirit runs through my soul. In loving memory of grandma, the trunk of my tree, I live my life as for her legacy. We will always love you, Grandma. Rest in peace. Siyabonga kakhulu ku-tributes from batukulu bagogo. Silandzela ngesikhulumi musical item by Sis Nomaswazi Mbuyane. Siyamathi mos Sis Nomaswazi uchelile kuhlabela velela ekhaya uma kunema funeral, kodwa namuhla utovalelisa makwakhe, sho ukuthi utawuhlabela lomunye umzwilili. Angathi noma ufuna kusuma ngengoma yakhe kumbe ufuna. My son. Let the Holy Spirit come and take control in every situation that is trouble my mind. All my cares and burdens unto you I roll. All my cares and burdens unto you I roll. Jesus, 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 Jesus. Bodlula izulu nomhlaba koncibilika izintaba ngithi kepha akayu kwesaba omethembayo Jesu ngithi odlula lona yebizulu nalomhlaba ngithi yebo koncibilika yebo intaba eziphambi kwakho ngithi noma yebo ngaphezu kwalamafu yebo sikhona sikhona yebo sikhona sikhona yebo sikhona isinkanyezi wena themba njengayo Abrahama ngithi noma sekungasakhanyi endleleni kwehlela kwenyukela ngithi ngoba yebo ngaphezu kwalamafu yebo sikhona sikhona. zikhona izinkanyezi. Wababiza bonke uNowa. Wabakhanyisa nawe. Wathi Wababiza bonke uNowa. Sikhulumi lesilandzelako ndikhuluma tabomakhelwane. Make Malupi. Makathini umhlabeni. Ngiyabingelela abazalwane egameni lomhleli wethu Jesu Kristu. Amen. Ngithanda ukubonga nami kungiletha ngaphambili kube ngilokhuluma ngamakela Vilakade. Hayi bathandekayo, angathi uthi ngacala phi ngigcinephi ngalo make lona. Eyi Nkosi yami. Beka angathi ngidawuthini, bekangisesi wami, mbangimaki wami, bayini, angathi kuko konke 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 bekuthwelwe nguye. Kusukela nje ngafika lapha likasafika 1972, soloko simunye, siba siyavuka naye sibambene, akaze sekangilahle, angikaze sengimlahle bazalwane. Namhlanje sahlukaniswa kufa. Nkosi yami, kwangathi umphefumulo wakhe ungalala ngokuthula. Ngiva buhlungu ukuthi ngiyosala ngiyini, ngoba benginamathele kuye, ngiphephela kuye. Awu noma bathi siphephele Nkosi yami enkosini, kodwa nala emhlabeni bakhona labanye lesiphephela kubo. Bengiphephele kuye Nkosi yami, noma ngabe kuvelani ubusuku, bantwana babo bogogotela yena efasitelweni, sowuvukile, sowukhona. Uyohlala toti kuyosa. Lonke le viki uzokuphela umsebenzi, solala lapha ekhaya, sigiqika lapha phasi. Ngihambe naye konke nabozanini, ngihamba naye kushone bakhwenyane, bobhushi, bongodini, bomalayinini, kuphi kuphi, solo ngihamba naye. Namhlanje angathi usingidawuba yini. Ngicela ukuthi bantwana bakhe Nkosi yami bangasilahli, nabo ngeke sibalahle. Ngeke nginilahle bantwana balaVilakade. Ngimbonile makwenu, anikhomba nendlela. Ngiyathi ukuthi nani ngizawusala ngiphila nani kahle. Ngiyambona Maswazi ehlanyuka naye, noma ngabe kukuphi, nasengibuya eJozi ngibe ngihambe naye eMaswazi. Kuko konke lapha kunenhlupheko khona yebantfu bami ngiba khona naye. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami, ufundise kahle lo make. Yo, mayifundisile Nkosi yami. Kwengathi Nkosi yami kungachubekela phambili, ngingabuyeli emuva. Ngiyabonga, ngiyabonga. Lale ngokuthula laVilakade. Sosala sibulawa indlala ngoba sowuhambile. Besingalambi. Besingalambi Nkosi yami. Asilethela nangekhisimusi nje ulethele libhakede lemakokisi. Ngibangele mina yemzala, mina kunamntwana nekhaya, kunamntwana kwabhaka, kunalutho. Uthi angifuni makokisi akho mina, ngilethele ngilovusela wena. Nanga amakokisi awu, ngisase ngibukela kulelandzelele emalanga lamanye, ngibona sowuletha lisaka lemabhontshisi. Hawu, yemakondomi usipheka phekela labatukulu bamalubi intanga nemantongomane, ngiwaganzile lapha, ngigcwalise libhakede, ngakucuphela iplasi, ngithenini kani mara makwantombi unjani na? Yonke into lebekayidla ngosihambe siyidla naye lo make, bekanguko konke, ulungile, ungithisera, unguko konke lokungahambi kahle wethu tokukhutha.